A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mangc gaax, ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo weic jiex daaih mbuo gorngv nyei jauv, weic mbuo m'jangc dorn daux gaux, lengc jeiv nyei daux gaux weic naaiv diuh jauv. Mv baac jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv diqv dien gorngv taux gorngv mbuo mienh baaic mba'biei, fai maaih deix mbuo gorngv zeix mba'biei. Mbuo baaic mba'biei naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv yiem haaix norm dorngx baaic aqv. Se gorngv mbuo yiem mbuo jaiv buoz dorngx fai nzaaux sin nyei dorngx, mbuo yiem naaic baaic nor baaic liuz, fai maaih deix mv baaic mbuo longc buoz orqc, ziex saauh dangh liuz, mangc gaax mbuo mba'biei ndortv ga'ndiev ndau, mbuo zuqc ziex huaax liuz, nyopv faaux daaih nzenc nzenc jienv dapv la'fapv-tongv mingh. Fai se gorngv mbuo yiem coux, ninh yaac haih buangv mbuo nyei geh nzengc, mbuo zuqc siou, fai zuqc lorz wuov ga'naaiv nyouh daaih, naetv naetv daaih, nyiex zorqv faaux daaih liuz, zorqv guangc mingh. Mbuo mv dungx mingh wuov hlang dieh baaic mba'biei. Mbuo yaac mv dungx yiem wuov douz-nzauc gorn baaic mba'biei, yiem wuov nzoh gorn ndoh mba'biei. Nzunc baav mbuo mv jangx taux, mbuo la'guaih hnangv naaic zoux, mba'biei ninh haih ndortv nyei, ndortv hlang dieh, ndortv ga'ndiev ndau. Ga'naaiv nyanc, se gorngv mbuo mv simv, ninh ziouc haih ndortv wuov, liuz zoux bun mienh mv eix nyei mienh, mienh gengh gamh nziev nyei orqc. Hnangv mbuo zinh ndaangc gox deix baan, ninh mbuo beu nqorngv beu, mienh gox mienh gorngv, ninh mbuo naaic nyei mv bun mba'biei cuotv. Lungh hnoi zanc mingh nzox liuz m'nqorngv, ninh mbuo se mingh ndiev ndoqv nzox. Nzox liuz zuqc bun nyutc puix nqaai liuz zorqv nqorngv beu beu jienv cingx daaih nzuonx biauv. Se gorngv zoux mv hingh nor, da'liemh ndorn hnangv nor nzutv jienv hnangv nor beu aqv. Liuz zouv lai-hnaangx nyei ziangh hoc mv bun mba'biei cuotv. Naaiv maaih diuc se longx nyei orqc. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic, mbuo mv zeiz hnangv ih zanc nor nzox mba'biei maac ni, mbuo lauh lauh nzox nzunc. Mbuo aengx beu nqorngv beu naaic ninh opv zuqc mba'biei gengh zueiz nyei. Hnangv nor nor, loz-hnoi nyei mienh njaaux mv baac longx nyei orqc. Ih jaax fu'jueiv yiem haaix ndau la'guaih fengx nqorngv, fengx mba'biei, yiem jienv hlang dieh, yiem jienv mienh zueiz nyei dorngx ting, haaix ndau la'guaih baaic la'guaih fengx. Mingh taux haaix mba'biei buangv nzengc, nzaaux mv benx nzaaux, siou mv benx siou. Hnangv naaic mbuo nyei biauv, mbuo yiem haaix norm dorngx zoux nor, mbuo yiem zunv norm dorngx zoux baac jangx jienv siou faaux daaih. Liuz se gorngv mbuo yiem mbuo jaiv buoz dorngx fai nzaaux sin nyei dorngx, mbuo nzox nqorngv nyei ziangh hoc, mba'biei ndortv camv daaih, wuom mv haih njiec nor, mbuo mv dungx waan bun mba'biei njiec naaic gu'nyuoz kuotv. Maaih deix ninh mbuo douh mbienc nor, sueih binc la'bieiv, la'fapv, mba'biei njiec norm kuotv. Ih zanc siang ninh njiec duqv nyei, mv baac lauh deix ninh zaeqv jienv gu'nyuoz nor, dieh hnoi ninh haih benx yietc norm domh sic bun mbuo aqc duqv zoux haic orqc. Weic zuqc mbuo zuqc mingh lorz janx daaih tengx mbuo wetv ga'ndiev, ciev ga'ndiev liuz oix zuqc njoux taux deix la'fapv cuotv daaih, wuom cingx daaih haih njiec. Hnangv naaic mbuo bangh ih zanc siang, dongh ninh mbuo maaih ga'naaiv an jienv wuov bun mbuo louc la'fapv lo haaix naaic mbuo mv dungx zorqv guangc. Mbuo nzaaux sin ziangh hoc mbuo buatc ninh mv njiec nor, mbuo zuqc zorqv deix la'fapv cuotv daaih, dapv la'fapv tongv mingh. Liuz aeqv, sueih ninh hnangv nor dangv jienv norm kuotv. Mv zeiz hnangv naaic nor, mv zeiz daan la'fapv mba'biei njiec hnangv, ninh aengx haih maaih ndau wuov ziex nyungc ga'naaiv, maaih deix mbuo nyei buoz-ndoqv nzaeng fai jaaix nyei ga'naaiv, norm huin lo haaix ca'bouh ndortv nor, ninh yaac ndortv ga'ndiev kuotv mi'aqv orqc. Hnangv naaic mbuo, naaiv se benx diqv dien haaix jangx mv longc jienv nyei sic, mv baac ninh longc jienv nyei. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo yiem laamz nyei maengc hiuv duqv gorngv zuqc hnangv haaix nor zoux, weic mv bun mbuo douh mbienc daaih, dieh hnoi ziouc benx yietc kang zoux bun mbuo nqorngv mun haic nyei sic orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mangc gaax mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo gorngv taux ih hnoi daux gaux nyei jauv orqc. Mbuo loz-hnoi yietv laanh yietv bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh, yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, meih caux yie gapv benx yietc dauh. Mbuo loz-hnoi yietv laanh yietv bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh, yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih bun nqoi i dauh. Mbuo juangc jauv yangh daaih gengh lauh, mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv. Mingh haaix mbuo yaac juangc jauv, meih caux yie gapv benx yietc dauh. Meih caux yie gapv benx yietc dauh. Meih caux yie gapv benx yietc dauh. Mbuo muangx baaux nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo hnangv haaix nor weic naaiv diuc jauv daux gaux. Se gorngv taux mbuo, mbuo nyei cai, mbuo nyei m'jangc, qiemx zuqc nitv doic nyei jauv naaiv, mbuo zuqc weic ninh mbuo daux gaux, mv dungx bun ninh mbuo cuotv nyiemc mingh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo mv dungx hnamv gorngv se ninh, ninh haih lorz duqv se ninh lorz, cingv ninh mingh lorz mangc gaax. Mbuo mv dungx gorngv waac-maux oc. Weic zuqc naaiv se Saadaan geh mienv jienh nduov m'jangc dorn zoux dorngc nyei sic. mbuo mv dungx hnamv gorngv, hnangv haaix nor yaac duqv nyei, mbuo mv nzauh. Ih zanc mbuo gorngv nzauh lorqc, dieh hnoi za'gengh cuotv daaih nor mbuo nyiemv mv zeiz, jatv mv zeiz, za'gengh nzauh haic nyei oc. Hnangv naaic gorngv mbuo weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, naaiv se benx nyungc zeiv aqv bun mbuo daux gaux nyei waac. Ninh gorngv, Yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv bun yie nyei m'jangc dorn ninh qiemx zuqc nyei jauv, haih maaih, haih bun ninh duqv buangv eix, haih bun ninh a'hneiv njien-youh, haih bun ninh haiz mv caa zuqc haaix nyungc. Se gorngv maaih haaix norm dorngx ninh maaih baengc fai zoux bun ninh kuonx hnyouv, zoux bun ninh haiz mv maaih henh hnyouv, tov meih ganh aengx ceix siang nyei qaqv, ceix bun ninh haih henv jiez daaih. Se gorngv maaih haaix norm dorngx zoux daaih maiv horpc fai mv doix dangc nor, tov meih ganh tengx bun ninh haih zoux duqv horpc daaih. Maaih haaix nyungc zoux bun ninh haiz nzauh, maaih haaix nyungc dongh mienh gorngv daanh zuqc nyei, haaix nyungc dongh la'nyauv zuqc nyei, fai yie mbuo i hmuangv mv maaih ziangh hoc, fai dongh ninh fai yie maiv haih guangc nyei dorngx, fai dongh yie mbuo nyei hnyouv haiz hnangv jangx daic mi'aqv, mv qiemx zuqc aqv, maaih mv maaih yaac baac, ninh hnangv haaix nor yaac baac yie mv coiv ninh. Tov Tin-Hungh, Ziouv meih ganh bun yie mbuo haih zorqv duqv ziangh hoc weic laanh, bun yie mbuo mv dungx mangc piex laanh, bun yie ganh haih bieqc hnyouv ninh, haih mangc duqv buatc ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih maaih za'eix hnangv haaix nor gorngv, gorngv bun ninh buatc gorngv mbuo hnangv haaix nor hnamv, liuz mbuo yaac buatc gorngv ninh eix haaix nyungc ga'naaiv. Tov Ziouv ganh koi mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih buatc gorngv meih qiemx zuqc haaix nyungc, yie qiemx zuqc haaix nyungc, liuz bun mbuo mv dungx mangc piex dongh waac ninh qiemx zuqc nyei fai yie qiemx zuqc nyei. Laanh mv mangc piex laanh dongh ninh oix nyei jauv, weic yie mbuo haih zoux taaih meih. Tov tengx bun yie mbuo haih goux naaiv nyungc jauv, mv bun yie mbuo zoux dorngc sic, yaac goux jienv ninh, mv gunv ninh mingh wuov naaiv zoux gong, mingh caux mienh camv yiem. Tov meih ganh beu ninh, mv dungx bun ninh laaix ninh qiemx zuqc nyei jauv haih zoux dorngc meih. Liuz tov Ziouv ganh guon jienv haaix diuc jauv, dongh wuov haih zoux bun ninh mingh zoux dorngc caux ga'nyiec nyei mienh, tov meih ganh nqenx jienv. Mv dungx bun yie mbuo benx naaiv nyungc zoux dorngc nyei nouh, yaac mv dungx bun yie mbuo zanc-zanc jangx taux zinh ndaangc jiex daaih yie mbuo zoux dorngc sic wuov nyungc nyei nouh. Tov Tin-Hungh ganh tengx liuc leiz yaac tengx fioux nqoi, dongh haaix nyungc haih daaih torngv fai daaih nyauv zuqc yie mbuo i hmuangv nyei ziangh hoc fai yie mbuo oix nyei jauv. Liuz se gorngv jiex daaih ninh caux bouc zoux dorngc fai yie mbuo ganh i hmuangv zoux dorngc nyei jauv, dongh wuov yie mbuo mv zuov Ziouv nyei ziangh hoc yie mbuo zoux dorngc, tov Tin-Hungh fioux nzengc yaac guangc yie mbuo zoux dorngc nyei jauv, tengx yie mbuo mv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Naaiv nyungc seix hnyouv nyei sic se zoux bun mbuo maaih hnyouv hanc nyiec nyei mienh. Mv gunv m'jangc hanc fai yie ganh hanc, tov Tin-Hungh zorqv nqoi naaiv nyungc hnyouv, weic zuqc naaiv nyungc hnyouv mv zeiz yiem Ziouv daaih. Naaiv nyungc hnyouv se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih. Tov Ziouv tengx bun yie mbuo mv dungx zoux dorngc, mv dungx bun yie mbuo maaih hnyouv zoux buang liouh nyei sic, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc hnamv yaac oix zuqc taaih yie mbuo ganh i hmuangv nyei leiz, haih goux longx naaiv nyungc jauv cuotv liuz yie mbuo nyei cai, yie mbuo mv mingh hienx ganh dauh fai maaih hnyouv caux ganh dauh bueix. Tov Tin-Hungh tengx bun yie mbuo i hmuangv, laanh maaih hnyouv nqaatv laanh, laanh maaih hnyouv ngorc laanh, fai laanh maaih hnyouv hanc laanh, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc oix fih hnangv nyei, fih ndongc nyei. Tov Tin-Hungh tengx bun yie mbuo laanh oix laanh, mv zeiz mingh oix nyiec nyei mienh. Yaac tov Ziouv ganh tengx bun yie mbuo haih maaih yuoqc fei fangx nyei, bun ninh a'hneiv yie yaac bun yie a'hneiv yaac buangv hnyouv ninh, bun yie mbuo hnangv zoux saeng-eix nyei mienh juangc norm dorngx, juangc norm gorn, bun yie mbuo haih laanh tengx duqv zuqc laanh. Liuz mv bun yie mbuo ndortv bieqc ndau waac zuqc seix hnyouv nyei sic. Liuz bun yie mbuo haiz ganh dauh gauh longx, ganh dauh gauh yaauc, mv dungx bun yie mbuo mingh taux norm dorngx. Se gorngv hnangv naaic, yie mbuo oix duqv aengx daaux nqaang daaih juangc jienv yiem. Tov Ziouv ganh tengx bun yie ganh hiuv duqv gorngv, yie oix zoux Ziouv nyei gong, maaih yietc nyungc dongh yie horpc zuqc zoux nyei se zoux bun nyei m'jangc dorn buangv hnyouv buangv eix naaiv nyungc jauv. Tov tengx mv dungx bun yie mbuo dorh naaiv nyungc jauv mingh zoux ganh nyungc, yaac mv dungx bun Saadaan geh mienv dorh naaiv diuc jauv ndoh jienv nyei m'jangc dorn, fai ndoh jienv yie mbuo i hmuangv. Bun yie mbuo a'hneiv laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh, mv baac mv zeiz douh yie mbuo ganh duqv longx. Yie mbuo oix zuqc zoux weic Ziouv, yaac zoux weic laanh. Liuz ih zanc yie ganh zorqv nyungc-nyungc dongh wuov yiem yie nyei maengc nyei, caux jienv nyei sin nyei, yietc zungv bun Ziouv benx Ziouv nyei jaa-sic. Liuz tov Ziouv ganh ceix bun yie mbuo maaih siang nyei jiex daaih, bun yie mbuo nyei maengc hnangv yietc diuh domh ndiangx maeng nyei, zuqc mbiungc, zuqc nziaaux, zuqc nyutc, nzueic nyei, mv haih king wuov nyungc. Liuz yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv, tov Ziouv ganh tengx bun yie mbuo haih zoux daaih taaih meih, mv zeiz weic zoux daaih benx yietc nyungc mienv nyei jaa-sic. Tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc yie mbuo hnamv mv cuotv, maaih ziex nyungc yie mbuo mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux. Tov Ziouv meih ganh tengx weic zuqc maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc leih nqoi fai bun nqoi doic yiem caamx baav, fai maaih deix maaih gong, ninh oix zuqc cuotv mingh i buo norm leiz-baaix fai yietc hlaax nyieqc. Fai maaih ziangh hoc yie mbuo mingh koi wuic jiex mingh jiex daaih, mv duqv zanc-zanc juangc dorngx yiem. Mv dungx bun mv deix jauv haih daaih benx zorqv yie mbuo i hmuangv caeqv cuotv mingh. Tov Ziouv ganh zorqv meih nyei hnamv, zorqv meih bieqc hnyouv mienh nyei wuov diuc eix leiz nzenc jienv, sai jienv, zorqv yie mbuo i dauh bangc sai jienv, weic bun yie mbuo haih laanh ziepc zuoqv nyei bun laanh, liuz yie mbuo a'hneiv zoux nyungc-nyungc weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv mbuo, meih mbuo sienx Ziouv nyei mienh, meih mbuo oix zuqc simv nqoi borngz-liouh nyei jauv, se hanc mienh, hienx sieqv hienx dorn, dongh mv zeiz mbuo ganh nyei cai. Ganh nyungc zuiz mbuo zoux se dorngc mienh, dorngc nyeic nyei hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hienx mienh, naaiv nyungc zuiz se ninh benx dorngc zuqc mbuo nyei sin. Liuz Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin se benx Singx Lingh nyei singx dinc. Weic naaiv se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, bun cing gorngv mbuo zaanc, mbuo zoux bun Tin-Hungh nyei singx dinc zaanc haic. Gengh zien mbuo singx dinc mv zeiz zaanc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maaiz mbuo daaih jaaix haic. Ninh longc ninh ganh nyei nduqc dauh Dorn, Ziouv Yesu Giduc. Ninh oix zuqc siev ninh ganh nyei maengc, ziangh sin nyei nziaamv liouc cuotv nzengc weic maaiz mbuo daaih. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc longc mbuo nyei sin taaih Ziouv. Mbuo nyei sin se mv zeiz mbuo ganh nyei. Mbuo nyei sin benx Ziouv nyei. Weic naaiv mbuo mv haih la'guaih cuotv mingh hienx dauh hienx dauh, fai maaih hnyouv oix caux ganh dauh dongh mv zeiz mbuo nyei m'jangc fai mbuo nyei m'sieqv. Ging-Sou yaac gorngv sin zaangc se mv zeiz maaih daaih weic bun mbuo zoux borngz-liouh nyei sic, mv baac maaih daaih weic Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo zuqc hiuv taux mv deix jauv, mv zeiz nor ziex nzunc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo zoux zuqc baamz zuqc Ziouv, mv baac mbuo mv bei. Hnangv naaic mbuo zuqc mangc longx mbuo zoux nyei, hnamv longx, corng longx gorngv mbuo zoux horpc nyei fai. Nzunc baav mbuo zoux jienv mingh, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo hnyouv hnamv mbuo ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Mbuo mv jangx taux gorngv oix zuqc siou liouh fai zuqc fiqv mbuo ganh. Maaih deix mbuo maaih jienv jaa, mbuo corc maaih hnyouv mingh hanc nyiec nyei. Gaav laaic zoux gorngv, yie maaih jienv jaa fu'jueiv hlo aqv, mv baac yie corc lunx nyei, yie corc nzueic nyei, cingx daaih maaih mienh hanc yie. Naaiv nyungc jauv nor mbuo mv dungx koi qangx, mv dungx la'guaih jiuv a'nziaauc, jiuv mv duqv nyei sic. Ging-Sou yaac gorngv taux orqc, ninh hatc mbuo maaih jaa nyei mienh, ninh gorngv, meih oix zuqc hopv ganh nyei siou wuom-kuotv nyei wuom, hopv ganh nyei wuom-zingv nyei wuom-daaih. Meih nyei wuom-zingv mienz cuotv ga'nyiec, meih nyei ndoqv liouc cuotv jaai-horngc se horpc nyei fai? Kungx oix zuqc weic meih ganh nduqc dauh hnangv, maiv dungx bun ga'nyiec nyei mienh juangc jienv longc. Tov bun meih nyei wuom-zingv duqv fuqv, yaac a'hneiv meih lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv. Ninh se nzueic haic, ziangh duqv sung nyei m'sieqv dorn. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, dongh lunx nyei ziangh hoc meih dingc hnyouv, meih ginv daaih, fai dorh mienh lorz daaih, mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, dongh lorz daaih gorngv ziangh mbenc hnaangx, mbuo dingc hnyouv gorngv, dongh naaiv dauh mbuo oix yietc liuz yietc seix caux ninh puix seix aqv. Hnangv naaic nor, yiem norm hnoi meih dingc ziangx, meih mv maaih leiz mingh mangc ganh dauh, meih yaac mv maaih leiz mingh hanc ganh dauh. Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo, mbuo nyei wuom-kuotv, mbuo nyei wuom-zingv, mbuo nyei wuom-daaih, mbuo ganh hopv mbuo nyei wuom duqv, mbuo mv zuqc mingh hopv nyeic nyei mienh. Ga'nyiec nyei maaih mbu'ziex diuh sueih ninh mbuo, mv zeiz mbuo nyei, mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Yaac goux longx ninh mbuo, mv dungx bun mbuo ganh nyei wuom fai mbuo ganh nyei mienh cuotv ga'nyiec mingh liuz, bun mbuo nyei wuom liouc cuotv ndor jaaix-horngc liuz, bun mienh caux jienv meih juangc. Naaiv maiv zeiz juangc nyei ga'naaiv. Mbuo ganh oix zuqc longc, mbuo ganh oix zuqc siou, liuz mbuo ganh oix zuqc hiuv. Mbuo ganh yaac mv bun mbuo ganh cuotv nyiec mingh bun mienh caux mbuo nyei m'jangc dorn juangc mbuo. Mbuo nyei m'jangc dorn mbuo yaac goux longx ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo la'guaih cuotv ga'nyiec mingh lorz, weic zuqc mbuo zorqv ninh mbuo bungx guangc mingh. Se gorngv hnangv nor mbuo yaac mv haih guaix nzengc ninh mbuo, weic zuqc mbuo maaih buonc zoux bun ninh hnangv nor cuotv ga'nyiec mingh. Se gorngv mbuo maaih baengc, mbuo se dangh haih fungc zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz maaih baengc nyei mienh, mbuo oix zuqc jienv jienv, weic zuqc naaiv se benx yietc nyungc Ziouv ceix daaih bun mbuo i hmuangv, lengc jeiv nyei i hmuangv hnangv, mv maaih ga'nyiec nyei mienh. Liuz se gorngv mbuo mangc piex fai mangc zanc diuc jauv, bun cing gorngv mbuo gorngv, naaiv Ziouv zeix dorngc mi'aqv. Weic haaix diuc zeix m'jangc daaih hnangv nor? Liuz weic haaix diuc zeix m'sieqv daaih hnangv nor? Mbuo mienh mv fih hnangv. Mv zeiz gorngv daan mbuo ganh nyei m'jangc caux mbuo mv fih hnangv hnangv. Aengx maaih ndo waac, mbuo nyei muoz-doic, mbuo juangc die juangc maa mv baac maaih ziex nyungc mbuo mv fih hnangv. Liuz aengx maaih deix mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei muoz-doic, ninh mbuo caux mbuo yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic maaih deix mienh gorngv nqemh m'jangc dorn hnangv naaiv hnangv wuov. Maaih deix mingh longc m'sieqv dorn. M'sieqv dorn mv baac mv zeiz caux meih fih hnangv nzengc, nyungc baav fih hnangv hnangv. Meih ganh mangc dangh mbuo nyei a'nziaauc doic maah, camv nyei mv baac mv maaih haaix dauh haih zoux duqv horpc meih nyei hnyouv nzengc. Ninh mbuo zoux longx nyei mv baac haiz mv gaengh taux nyei hnyouv. Mv dauh yaac funx ninh zoux longx nyei, mv baac yie haiz mv gaengh horpc hnyouv. Ninh dorngc nyei fai ninh mv dorngc? Yie dorngc nyei fai yie mv dorngc? Weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix. Weic naaiv, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc buangv hnyouv mbuo lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv, buangv hnyouv mbuo lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei nqox. Zinh ndaangc meih hnangv haaix nor a'hneiv ninh, hnangv haaix nor hnamv ninh, ih zanc meih gauh oix zuqc hnamv, gauh oix zuqc a'hneiv ninh. Hnamv ninh nyei jauv naaic zuqc gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv nongh jienv mingh, jaa jienv mingh. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo hnamv doic se hnangv fu'jueiv nor. Hnamv nyei mv baac butv qiex henv nyei. Maaih hnyouv horpc deix nor mbuo la'guaih gorngv la'guaih zoux jienv mingh. Mv baac mbuo juangc jienv dorngx yiem lauh, mbuo nyei hnamv zuqc benx domh mienh nyei hnamv, yaac benx Ziouv bun daaih nyei hnamv. Mbuo mv zoux fu'jueiv siec. Hnangv naaic mbuo oix zuqc tengx jienv mbuo nyei m'jangc dorn. Mv dungx bun ninh haaix zanc yaac ngorc jienv yiem, fai bun ninh haaix zanc yaac haiz jangx jienv, weic zuqc ndongc haaix jangx yaac mv haih duqv. Mbuo mv dungx zoux taux bun ninh mv maaih hnyouv caux mbuo goux fu'jueiv. Mv dungx zoux taux bun ninh mv maaih hnyouv oix tengx yietc aax gong-bou muonc mbuo. Mbuo oix bun ninh tengx mbuo zoux mbuo nyei gong ndaangc. Zoux liuz jiex mingh wuov deix, ninh maaih hnyouv oix tengx nyei mbuo manc-manc mbuox ninh. Longc jienv jiex mbuo mv dungx mangc piex mbuo nyei mienh, mv dungx mangc piex mbuo m'jangc dorn. Ziouv baac baac zeix mbuo daaih mv fih hnangv. Se gorngv m'jangc dorn maaih nzoih nzengc, nyungc-nyungc ninh mv qiemx zuqc nor, Ziouv mv zuqc zeix Haawaa daaih. Ziouv hiuv nyei gorngv ninh zeix mv dauh daaih mv gaengh nzoih, ninh oix zuqc aengx zeix Haawaa daaih. Kungx Haawaa ganh yaac mv haih yiem, kungx Aa^ndam ganh yaac mv haih yiem. Ziouv bun mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv dungx kungx hnamv taux gorngv mbuo se benx da'yietv wuov dauh. Liuz aeqv, mienh se benx dongh waac hoic mbuo wuov dauh. Nzunc baav mbuo oix bun mienh camv, bun fu'jueiv, gu'nguaaz-fun tengx mbuo nor, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic mbuo daanh jienv deix mbuo nyei mienh, daanh jienv deix mbuo ganh m'jangc dorn, gorngv waac gorngv doqc deix ninh diex bun fu'jueiv muangx, zorqv ninh ong daaih gorngv bun gu'nguaaz fun muangx. Mv baac se gorngv fu'jueiv caux mbuo yiem, meih gorngv caux fu'jueiv buatc, mbuo gorngv nyei waac caux fu'jueiv ganh mangc jienv nyei sic mv fih hnangv. Mbuo oix nzaeng fu'jueiv hnamv mbuo, mbuo oix bun gu'nguaaz fun a'hneiv mbuo hnangv, mv dungx a'hneiv ninh ong, mv dungx hnamv ninh diex. Fu'jueiv naaic ninh hnamv naaic ninh i bung zungv hnamv, i dauh zungv hnamv. Ninh mv haih gorngv hnamv dauh nzorng dauh. Se gorngv ninh mv gaengh buatc ninh qaqv muangx meih gorngv nor, m'nziex ninh haiz hnangv nor nyei. Mv baac da'faanh ninh ganh yiem jienv, ninh ganh buatc jienv, mv gunv meih hnangv haaix nor gorngv yaac baac, ninh mbuo buatc jienv nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx dorh m'jangc dorn mau nyei dorngx daaih hoic ninh mbuo, yaac mv dungx dorh ninh mbuo oix nyei dorngx daaih maeqv ninh mbuo. Weic zuqc se gorngv mbuo zoux douc lauh deix, ninh daaih mingh lorz nyiec nyei. Dongh mbuo mun jiex nyei dorngx se dongh naaiv, dongh mienh mingh ga'nyiec nyei. Taux norm hoc nor meih za'gengh mv haih nyiemv aqv, nyiemv mueic nqaai, mv maaih mueic liouc aqv. Jiez gorn mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo zoux nyei se horpc nyei fai? Maaih deix mbuo mv biaux, mv baac mbuo mv zeiz gorngv za'gengh zoux daaih a'hneiv mienh nyei. La'guaih zoux, hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, la'guaih benx nqanx ndiangx yiem jienv nqa'haav, la'guaih benx norm la'bieiv mv dongz nokv hniev nyei. Sueih ninh aqv, hnangv nor ninh mbuo yaac mv beuv. Haaix jangx ninh mbuo hoic zuqc mbuo, mbuo kouv haic weic zuqc mbuo mv maaih hnyouv oix, mbuo mv maaih hnyouv hanc. Hnangv nor ninh mbuo yaac kouv nyei. Meih hnamv longx deix nor meih oix zuqc korv-lienh ninh. Weic zuqc jiex daaih meih ganh hnamv mangc gaax, maaih mbu'ziex nzunc dongh meih za'gengh a'hneiv nyei, bun ninh buatc gorngv meih caux ninh a'hneiv nyei dongh diuc hnyouv. Nzengc-nzengc camv mbuo zoux daaih haaix jangx mbuo youx, mbuo maiv oix, mbuo mv a'hneiv, mbuo nzorng gau. Se gorngv hnangv nor nor mbuo yaac mv haih a'hneiv taux naaiv diuc jauv, yaac mv haih maaih dongh wuov mbuo oix nyei dorngx, kungx haiz zanc-zanc maaih hnyouv im jienv, nqemh jienv. Hnangv naaiv nor mbuo aqc duqv zorqv fai aqc duqv baeng ninh nyei, weic zuqc zoux lauh deix ninh haiz mv maaih mueiz. Ninh ziouc maaih hnyouv jangx taux nyiec nyei. Ga'nyiec nyei naaic mv gunv zoux auv mienh, auv-guaav mienh, auv-leih mienh, fai sieqv gox, fai sieqv dorn. Da'faanh ninh mbuo maaih qangx haih taux fatv duqv, ninh mbuo zungv haih zoux dorngc sic nyei. Hnangv naaic mbuo benx da'yietv dauh dongh oix zuqc maaih Ziouv nyei za'eix, maaih Ziouv nyei cong-mengh goux mbuo nyei m'jangc dorn, mv zeiz bun ninh ganh sueih ninh ganh nyei maengc, buangh haaix nyungc sueih ninh. Hnangv nor nor bun cing gorngv mbuo zoux dorngc mbuo nyei m'jangc dorn yaac zoux dorngc Ziouv. Mienh muoz-doic, mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv jienv mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.